E whaatalo whātu tala whawala Radio Samoa le nei fo i tae ao mā lo le soifua manuia. O se mea le whaafonga o talo leso lua. I tala to mua. O se aso pisi le nei Wellington e mapoloka whewa inga ta avale a o whaatasitasi e le whaitau se fulu a wheo tangata o le hikoi. Tu u whaatasia talo le tae au wa amata ngā solo le to atele ma o le tūlai whai le waweao ana leila. Le ana amata wa ai e tangata sa wawali i lunga o le awala. O le so le aso muli o le solo te te ele nei ma o le wha a uma il pāle mene a o te te e ai pēa i lātou i le Treaty Principles Bill. Reporti mai Wellington e le tau nei. E le ngata o tangata mātutua a o le afu i ai ma le to a tele o whanau. O se tasi le neo solo te te e tele, ma o le sofo i le ana lapata i ai e leo leo tangata wha apea le pule ngā nu o le ai o le amatua i po loka ai ma awala. O le tau le iwa i le tau nei o lo wha amoe moe amata i le savali. E te tau ona i le pāle mene i le awauli o le so ma wha asolo ai tau talanga ai e le i wha ai u le kone seti i le po ana nei. Watoe whaafo i mai ale Pack and Save ma le New World le whai ngai ma whai ai ona toe whaatu langa o loa. Fua i o lātou tau a o whai ai whaataunga online. Whai ngale nei na toe upu i ai le foodstuffs le Consumer NZ ina ua ave e sea i le amatanga o le tausanga. O se suinga na whai mai ele pūlenga na whaia a o toe whaale leia lātou upenga ta wha ilangi. Mai le so upu ana nafi o le ua toe whaale leia ma ua toe tu ufo i ai. O le iai o le awa noa e mawhai o nei loa i e tangata whaatau, tau o loa, o se whainga o loo whaatu la whanoina e ta tau lava o na manino, mo le sila fia e tangata whaatau. E lua masina le ua whailo mai o le ataku nei se vaenga o le State Highway tasi mai tūrangi i Waioro i le Desert Road. Tala mai le NZTA, o se tasi le neo polo ke te le whaingo fie ma o le whai unga o whai, wa whaia ai se i wha asolo ngā luenga tu e wha le leia. O le aso no Januari o le tausanga asau leo le a amata tapuni ai se ia o atu i le whaai ungo o Februari. O se wha asila silanga o lo wha te iai nisi o pisinisi o lo wha o ngā ina le nei awala mo le whela ua ingo wha momoli mauta. Ma o lona winga o leo le a tele ai ma wheu ia inga. Mai le pūlenga o se taimi o iluma wha ailo mai ilunga o le upenga ta wha ilangi le a toanga o le nei fuafuanga ai mai se o awala o le ama whaiona wha au ngā a o whaia ngā luenga. Ua tau fia le taimi nei le toe lomi o le magazine o le North and South. Wha amauni a mai le sui al pūlenga o le whai unga ua whai e tau fia le nei taimi. Ua whai o tau tu ufa atasi whai ngai whai ailana o penga ta wha ilangi. O le wha amoe moe ngai a toe fo i mai le North and South i le tausanga e lua afe lua lima. O se tasi le neo magazine ua te le tausanga o iai pe ona wha avai mai le afe iwa se lau valuono. Ma o lo iai ni se reporti e le o le leitu pe maua mai wha ataunga o le North and South. I tala mai Amerika, ngau le kamupani wa ale le tele le Spirit. O le Spirit Airlines o kamupani wa ale le tele le nei Amerika wa ilonga i le wha amama a venga o tau o pasese. E silia ma le lua tesi 5 piliona tupe ngau, talu mai le amatanga le lua whenua se fulu. Mai le wa aima mao o le alu alu ai lava wha apea. Wha amao ni a mai le sui al pulenga o le alavai mawhaio na lele le Spirit peitai. E le o mawhai le tau o pasese o tangata o lo totongi o na wha atupe i le ngau. O tupe whaalu mo le totongi ina o tangata whai ngā luenga, le o loo maa ua lunga i lawa i tupe whaalu le kamupani. So o atu ai male whaale leia o afi o waalele. Whai watu i tala mai le Northern Mariana. Wa tau fia le tu mauni e Northern Mariana moa mafua mua sau mai Hawaii, o na olpopo lenga i le bird flu. O se whai unga o whai e le mai a wha mauni a mai, o le ua maa ua le virusi Hawaii. O ni wha mauni ngā fwoi o le ana sau mai le matanga luenga o lo o ngafa maso e suenga i le malo tele o Amerika. O le ua i taimi le neu wha mauni ai ua maa ua le bird flu i Hawaii. O le wha unga le Northern Mariana ua whaia nei le ngata o Hawaii a o le a fwoi ua lewa o na ia tau fia moa mafua moa sau mai Amerika. O Talafonala Radio Samoa, manu ia tele le nei tai au.